Bixwînê kefetah. Besî ye. Ino besî wî qorînkê. Besî wî ji her tiştî. Kefetahu min kulli şey. Amene Resulu talî Suret el-Beqere. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمنت بالله، صدق الله العظيم. فقد تعالى لما جار رحمه بك إن شاء الله. و مه فضیل و مه معلوم مها شعبانه. خدای تعالی گونه مگان تیدا عاف که إن شاء الله. خدای تعالی گونولی و دوستی گوت یازی خوش مرة یاز مشتکن. لسر ویدیو گو ام بلا دکن دستک ددن ما. شوری خوش مرة دکن انه ديلين ام دوم فيديو ام بلاكن تشتي خيره بلاكن. فخدای تعالی جمعیان قبول بکه إن شاء الله. بینه گو مجهف حس کر بوی خدای تعالی. فخدای تعالی سی عرشی خدا متوب که إن شاء الله. گو پیغمبر علیه الصلاة والسلام دبیجن دبي سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. ری قیامت روکا گرم سیتن غیری سی عرشی خدای تعالی. دبي كل كذا واسي عرشي خد تعالى دبي أو إنساني قبوي خد تعالى جهف حسكري. نهف دينا نعشيرت ننسب تشتك ما بين واندا تنا إنه غيري إنه جهف حسكرن بوي خد تعالى. فخد تعالى مجوان بك إن شاء الله. حديث كدنا دا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبيجي دبي خد تعالى ده حديث قدسي دبيجي وجبت محبتي للمتحابين فيا. حسكرني من حسكرني إنساني جهف حسكري سبي خاطري من. إهانة دارنو تينا جم هفد سبي خاطري من خد تعالى دبيجي بوي خد تعالى نا أصل نا نسب نا مرلغي نا تشتك تنا إنه بس جهف حزكن سبي خاطري و إنسانك اللي خد تعالى مو. سبي خاطري و إنسانك جحس کرش پیغمبر عليه الصلاة والسلام. أي إنسانك جو خدای و پیغمبر حزبك إنسان جي حزبك. حتى بي خدای تعالى بموسى عليه السلام راقود يا موسى تچج من راكر ويا ربي من نميش تراكر روجش ترى دكرم ويا موسى نبي تشتيش تتخازم. قلت تشج متخازي يا رب. قل موسى كيش ما حسكر جي حزبك كيش ما حز نكر ددلي خدا جي حزمك. قل عمل قل هاي توري أجي حزكم. Eno tiştî ku Xwedê Tealan însanek ji Xwedê Tealan hez kir, ji Pêxember aleyhî selatu weselam hez kir jî hez bike. Û ey însanek qarşî dînê Xwedê Tealan derket, hemberî sinnetê derket, Dînê Xwedê Teala re ke eno dawî kir, ji fi'lî wî hez meke leno Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Dibê heta sehabiyekî sehabekî rokê got ya Resûlallah got min ji filan kes hez kir. Got her te pê re got got na ya Resûlallah min pê re negot aleyhî selatu weselam. Got her re pê re bêje bê min ji te hez kir sebî xatirê Xwedê Teala. Got çû wî sehabî bû însane got filan kes me re got min ji te hez kir bûyî Xwedê Tealan. Got nûrê te ji min hez kir bûyî Xwedê Tealan Xwedê Tealan jî ji te hez bikê. Feî însanek dostek dî, hevalek dî, însanekî rê Xwedê Tealan bû, sebî xatirî Xwedê Tealan jê hez kir, pê re bêje bê eno min ji te hez kir sebî xatirî Xwedê Tealan. Fe ji eskarê êvarê jî eskar leyl ê şevê berî însan rakeve. Pêxember aleyhî selatu weselam hinek hedîs da dibêje ku filan kes ku diketî cî xwe kê rakeve hinek eskar bêje pê şeytan nêzike te nebe. Pê tiştek nê te, xewnê nexweş nebinî. Got çi bêjim ya Resûlallah aleyhî selatu weselam? Got bêje Ayetul Kursî bixwîne. Allahu la îlahe îlla huwel heyyul qeyyûm. Dibê heta sehabêkê rokê hate cem pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resûlallah aleyhî selatu weselam. Got êvarê deng ne têne min ez rehesiz dibim. Dalga min re çêdibin. Tirs dike vê hindirî min. Lê Pêxember aleyhî selatu weselam got, Ayetel Kursî bixwîne û ti deng namînin. Tê netirsî, we tirs ji hindirî te derkeve. Divê wî sehabî çû Ayetel Kursî xwend, Allahu la îlahe îlla huwel heyyul qeyyûm, la te'xuzuhu sinetun we la newm, lehu ma fis semawati we ma fil ard, Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih, ye'lemu ma beyne eydîhim we ma xelfehum, we la yuhîtûne bişey'in min ilmihî illa bima şâ, wesi'a kursiyyuhu's semâvâti we'l ard, we la ye'ûduhu hifzuhumâ we huwe'l eliyyu'l azîm. Ku min va xwend got min dî binê şiqînakê hat got te em şewitandin. Gî derketin. Gî çûn. Cin li eno cin bi Ayetel Kursî tiştek bînê Ayetel Kursî tune. Ew Sûretel Beqera tune. Husnul Hesîn dibê ku tu dixwazî malê te bereket tê kevê. Gî jê derkeve siqintî. Ew ey tişt nerindî û xerabî gî jê derkeve Sûretul Beqera di malê xwe de bixwînin. Leno Pêxember eleyhî selatu weselam divê Sûretul Beqera wê hesret bê ku wî biterkînê. Exzeha bereke, tu bibî bereket dikeve malê te, bereket dikeve sihetê te, bereket dikeve her tiştî. Ku tu biterkî we te hesret bê û sihir jî pê nikane ku însanî kaxet jê re bûyî, însanî ku sihir jê re bûyî. Sûretul Beqera her şev bixwîne û her roj bixwîne bi îzna Xwedê Teala gî ser radibe. Va şîreta Pêxember aleyhî selatu weselam ku li me dike Sûretul Beqera. Ayetul Beqera ew Sûretul Beqera Pêxember aleyhî selatu weselam dibê exzuha bereke, bereket e. Bereket di malê te de, bereket di eyletê te de, bereket di zarê te de, bereket di umrî te de. Leno Quran gişkî bereke. Quran gişkî bereket e fe Xwedê Teala me ji bereketê Quranê mehrûm neke înşaellah. Ji eskarê êvarê dinê jî Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjin Sûretul Mulk dibê hiyel manî'e. Sûretul Mulk ew li îhanî men'e dike nêlnê ezabê qebrê nêzike te bibe. Te ji ezabê qebrê xelas dike Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Feî zanê Sûretul Mulk bixwînê bira bixwînê, î nizanê bixwînê bira guhdarîkê her şev berî rakevê. Ji eskarê din ê Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Hinek zikir bêjin, Qul eûzu rebbil feleq, qul eûzu rebbin nas, qul huwellahu ehed. Va her sê zikrana ji her yekê sê xetran Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, bixwînin. û rakevin. Wa ennu vana sûretin vay ku pêxember aleyhî selatu weselam qul eûzu rebbil feleq qul eûzu rebbin nas sihr heta ji pêxemberê me re kir aleyhî selatu weselam. Yekî Yahûdî sihr ji pêxember re kir aleyhî selatu weselam Xwedê Teala va her ayetana daxistin. Va her sûretana daxistin qul eûzu rebbin nas sûretun nas wel feleq daxistin. Û bixwin ya Muhammed aleyhî selatu weselam qul eûzu bi rebbil feleq Min xwe avîte cem Xwedeyê ku îhanî sibê û êvarê ji hev diqetînê. Rû hiltê. Min xwe avîte cem wî Xwedayê ezîm. Ewî ku min şerrî me xeleq, tiştî ku xeleq kirî, ew tiştî ne rind û kê zorê min de ye, ew Rebbî ezîm kanê dûre mixê. Ew Xaliqê Ezîm kanê her tiştî dûre mixê. Min xwe avîte Xwedê Tealan ewî her tişt desta. Ewî kes nikanê zorê winê min ku ew pişta min e. Xwedê Tealan. Qul eûzû bi Rebbil feleq qul eûzû bi Rebbin nas Ey Pêxember aleyhî selatu weselam wextê va sûretan daket ku ez îna xema naxwim. Qul eûzû bi rebbil feleq qul eûzû bi rebbin nas. Va herdiyana însan dum gerege gelê misilmanan însan sê xetiran sibê bixwînê sê xetiran êvarê bixwînê va dibî husnul muslîm. Binê ku însan dor malê xwe hewşekê lê dikê va tu dor xwe qewin dikî husnul muslîm. Neyline çav te kar bikin, neyline sihr nêzike te bibe, neyline ku kes nêzike te bibe. Tu dikevî hîmayetê Xwedê Teala, dikevî hifzê Xwedê Teala. Ji esbabê dinê jî ino ku însan dikeve hîmayetê Xwedê Teala nimî ye gelê misilmanan. În nimî dibê sibê cimat bike, nimî sibê bike ew dikeve hifzê Xwedê Teala. Fî zimmetîllah û ketî hifzê Xwedê Teala, Xwedê Teala te qorîn dike. Tiştek nê te bi îzna Xwedê Teala. Bînê ku însanî ku malê xwe çêdike, pê tiştek nêyikê, her tiştî dorê çêdike, ne heywanek, ne însanek, ne dizek. Dor xwe qorîn dike, werga jî Pêxemberê me eleyhî selatu weselam hinek ezkar me re gotine, hinek zikir me re gotine, hinek Quran me re gotiye em bêjin pê em nefsê xwe qorîn dikin. Niha li vê dinyayê tu dinêrî pir milet gazinca dike. Tu dinêrî milet pir gazinca dike gelê misilmanan. Dibê walla em rehesiz in. Walla dalxê me hene. Walla em nê mirtah in. Walla siqintî di malê me de çêdibe. Sebî çi çêdibe va siqintiya va tiştana gişkî? Le'no însan dûre Xwedê Teala ket. Ti her ku ku dûre Xwedê Teala kevî bela û musîbet û hem û xem gî pir dibin. Ku her ku tu berva Xwedê Teala darî her tiştek kêm dibe gelê misilmanan. Fe Xwedê Tealan îmana me qewim bikê. Me ser riya heq şaş nekê înşeallah. Ji zikrî êvarê ji Pêxember aleyhî selatu weselam eskar pir gotine. Zikrî Pêxember aleyhî selatu weselam eskar ne pir gotine fe bi îzna Xwedê Tealan ku Xwedê Tealan qismet kê. Em ewa zikrana bêjin di mew'izê xwe de di we'zê xwe de înşeallah. Ku ew dostê ku hevalê ku va vîdeoyê me jî dibîsin, divê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Eddalu alel xeyrî kefaîlih, Eddalu alel xeyrî kefaîlih, Î rêke heqî, ew riyake rind di ber yekî kê, Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ecrê wî jî tê de heye. Fe em vîdeoyê ku bela dikin dost û hevalê xwe re jî em bişînin. Pê însan hê nizanê, însan hê dûre sunnetê, dûre Quranê ye, dûre tiştî wanî ye, nebîstê, qêxê xwe pir in, siqintiyê xwe pir in, derdê xwe pir in. Fe bi îzna Xwedê Tealan, Xwedê Tealan siqintiyan û hem û xeman ser me giyan rake. Fe çi eskarê ku Pêxember eleyhî selatu weselam gotî, ji Quranê û sunnetê Xwedê Tealan ku qismetê me ke, em e bêjine înşaellah we sallallahu ala seyyidina Muhammedin. Wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.